Setiap nafasku, seluruh hidupku, semoga diberkahi Allah. Setiap nafasku, seluruh hidupku, semoga diberkahi Allah. Tangan di atas semuanya. Alhamdulillah, syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, indah dalam kebersamaan. Alhamdulillah wa syukurillah, bersyukur padamu ya Allah. Kau jadikan kami saudara, hilanglah semua perbedaan. Tak ada manusia yang terlahir sempurna. Jangan kau sesali segala yang telah terjadi. Kita pasti pernah dapatkan cobaan yang seakan hidup ini tak ada artinya lagi. Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Tuhan pastikan menunjukkan kebesaran dan kuasanya bagi hamba-Nya yang sabar dan tak keras putus asa. Bersyukurlah atas apa yang ada, bersyukurlah atas apa yang terjadi. Ingat, manusia punya keinginan, tapi Allah punya iradah. Manusia punya cita-cita, punya hajat, Allah punya iradah dan kudrah. Dengan keyakinan, dengan iman yang kita miliki, kita harus betul-betul meyakini bahwa yang terjadi, baik yang sudah, yang sedang, dan yang akan terjadi, semua itu sudah ditakdirkan Allah SWT. Semoga kita punya kekuatan ketika yang terjadi adalah tidak seperti keinginan yang kita inginkan. Kita punya kekuatan yang kuat, bisa menerima kenyataan. Saudaraku, yakinlah bahwa yang terjadi, baik itu yang sesuai keinginan kita atau tidak, yang terjadi, yang diberi oleh Allah, yang ditakdirkan Allah, itulah yang terbaik untuk kita semuanya. Terbaik untuk kita belum tentu baik menurut Allah, tapi kalau baik menurut Allah pasti baik untuk kita semuanya. Semoga iman yang ada berbuah kesabaran atas sesuatu yang tidak sesuai dengan keinginan kita. Iman yang ada berbuah kepada kesyukuran kita atas apapun yang terjadi adalah keinginan kita terjadi. Alhamdulillah. Syukuri apa tetap jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Tuhan pastikan menunjukkan kebesaran dan kuasa-Nya bagi hamba-Nya yang sabar dan tak kenal putus asa. Yuk, taplok.